cuman anténa gedén. Yén ada ngidi kelemahan. Pak Gusti sakit. Apa tuh? Apa nih? Ayo sama mana? Besiak. Pang siap nyemak gaé. Abdi, Adi, pang hati-hati dalam menjalankan tugas. Lira gede jering ya di Kemulan, tujuan terakhir Kemulan lah. Makanya madan Kemulan. Ali-ali. Konden muter namanya, Mas. Ini kayu bungkalan. Modus jero PKB nak ngaben niki nggih. Itu khusus roh. Itu khusus penonton, sulinggih, penabuh, pragina, kompor. Pragina asli niki dua-dua sekolah mapayas. WC bersih. Tongos mapayas bersih, belakang panggung kan buadang gini sih. Tapi semua sugra dina lingsir, sang rumaga suci, singgih ratu, sedahat kusumayang titiang. Tumben tiang ngigel liwat jogging track. Hebat pecalang. Gini, gini, Pak, gini, Pak. Masuk, masuk, masuk. Wih. Tuh cari ini sambil nyuluh lindung lu. Yén pikir-pikir dah. Bes nabe sana donin. Jero Gedé Karbit. Yén to merintah sing bebani. Ngap, ngigel ngap. Nak ada ngaben. Adi maben lah gitu. Mati ya gitu. Kejak kuda 40. Tiang mara masih suruh ngabenang dadongé to, nah apa kadén masalah nih. Semengan ajak ngorta, sanja beselekek-selekek. Inget munyi nak tua, asal makelo sing nyak majalan, pegat angkatné di jejeh sirep, buka genténgé duur. Minggu sing nyak majalan, telah kanti genténgé buka. Pegelo-gelo nu dah tahu aja. Jadi cing suka. Pemubuk kali makan. Keplok, aduh, mau jalan. Genténg buka sing nyak majalan, tuh pemubuk cuma ané badan langsung keplok. Akhirnya majalan dengan tenang. Umah benyah, dadong bangké. Nah, kalau yang pikir-pikir, sebenarnya hidup di alimonian kan. Liu lah pipis sing kalaba mati. Karena napi pipis terakhir, napi sekarang pipis bolong. Maka iu nak Bali zaman pidan, yén nganggon sekarura, nganggon beras misi samsam, begitu. Cek, cek. Ganti mic dulu. Cek, cek. Pegat-pegat suara tiangé bener, tiang kalah pilkada telah hilang suara. Yén pidan anaké ngaben nganggon sekar urut, suak pis bolongné panca datu. Jani lén pis bolong séng. Suak, anggar roh ané numidé séng-séngan jani. Nah, pengaruh niki. Makanya orang iraga di Bali nika, "Wah, ujan né ngaben, ujan ngaben, dikremasi." Adi kéto pang praktis, pang énggal. Praktis. Roh pun praktis. Sing dadi pedain bungut. Karena iraga di Bali aja ini lekad, iraga di karangé, di natahé, makanya uling di tengah pasang gaé kén leluhuré pidan. Makanya nak Bali kuang kuda lekad, pang pitu lekad. Besik lekad uling kama pang kelawan kama petak dadi proses pembuahan, makanya gaé upacara mengedor-gedoran. Nah, musik, cara musik bisa kasambut di musik. Mungkin salah satu contoh pemain keyboard yang modern kremasi itu. Nah, kremasi mayah 30, maka mayah 15. Sing nyidang lunasin, uliang aja kremasi. Karena puun ada nu, mungkin aku puun sebenarnya. Ajak dia ngeligai masih. Milih kostum sing bisa. Kulit selem, baju putih sing jelas kasel. Itu bapak, eh? Onyong lah asisten kayang penabuh lah mangku khusus. Makanya orang hidup iragané lekad si malu di pertemuan kama pang kama petak terjadi proses pembuahan. Makanya gaén upacara magedong-gedongan nyén ja nak ngelah panak bajang manis sing gaén upacara magedong-gedongan bebeling jeg asak bebasang sing ngenah ya. Maka lekad si malu, lekad nomor 2, lahir dari rahim seorang ibu baik normal maupun sesar, gaén upacara dapetan. Nomor 3, lekad uling di proses sastra puja setawa Ida Ratu Pranda Sang Sulinggih, madasar malinting di telu madan mapungu-pungu, ditu marenak Bali ngelah adan. Lekad ané keempat, lahir dari anak-anak menjadi remaja, gaén upacara ngeraja suala, ngeraja singa, ané luh ngeraja suala karena menjadi pelayan dalam kehidupan. Ané muani ngeraja singa karena dia menjadi singa dalam rumah tangga. Beneh ben bergaul, maan bir Singaraja, pelih ben bergaul, kena penyakit raja singa. Sipilis tuh. Lahir kelima, lahir dari remaja menjadi dewasa, gaén upacara ngesangi. Lahir yang keenam, lahir dari dewasa menjadi orang tua, gaén upacara nganten. Lahir yang ketujuh, lahir dari kehidupan menuju kematian, gaén upacara pengoras, penyekah, pengaskara, pang nyidang dadi roh, meningkatkan status roh iragané menjadi status yang lebih mulia dan utama. Maka nak Bali ini kan hebat-hebat. Di mara matiné bangké ada. Bangkén pekaké nu di Bali. Suba genang pamegat angkihan, dadi ya layon. Genang upacara pengaskara, dadi ya préta. Ini kelasné. Begitu genang upacara penyekahan, dadi ya pitara. Naik Lembu Airline kos di 23, dadi Betara Hyang Guru. Makanya ini calon-calon Betara Hyang Guru yang mana? Pokoknya pasti kemu. Makanya iraga di Jering ya di Kemulan, tujuan terakhir Kemulan lah. Makanya madan Kemulan. Punyo kalau jak kemu, jak memangku, maling, bebotoh, pecalang, itu tongosné. Sing ada Kemulan matingkat-tingkat. Makanya di hidupé benah, lan iraga memperkertiné melah, jani ada rerama krupa carain, lan bareng-bareng yasa, pang gumanti mani tumurun, aki lingsir, pang dadi suputra, pang nyidang membangun, meningkatkan derajat iraga di semana. Sengot janji. Aéng munyin ci, Ratu dini ci ceramah. Dija kadén ciné? Bumi semana. Apa artin semana? Tahu aja. Artin semana apa? Apa artiné? Apa artiné? Semana. Semana. Se, manah. Se apa? Semanah. Semanah. Se satu manah tujuan. Makanya di sinilah orang memiliki tujuan yang sama untuk mewujudkan semana yang luar biasa. Awak di sejarah semana. Mapet ci paling nawang. Apa artin aja Laksmana. Pidan ada seorang pertapa cantik wanita bernama Dewi Lengis. Dewinya? Dewi Lengis. Sing dadi ganti Dewi Bimoli gitu. Ada Dewi Bekasi kok. Dewi Lengis. Dewi Lengis mayoga dini. Bener. Begitu itu karena sakti yoga ni dia berenang berpetapa istri ni. Oh. Mireng kala ada petapa lanang terus. Woi, ternyata selidik kali selidik setelah cek and recheck Ida Betara Siwa. Woi, begitu? Ditu Ida ngemang, jani tekekang gumi dini, pang besik tetujoné, pang besik kenehé ngwangun gumi, itulah gumi madan Semanah, se satu, manah kayun, menyatukan pikiran, hati, dan perkataan untuk mewujudkan semana yang luar biasa. Lantang ja ci ngomongang sejarah, ya cang sing perlu gitu. Di sini kosong, di sana kosong. Luas ke mana membeli Super Busa? Bukan saya berkata bohong, ring Semana memang luar biasa. Luar biasa, luung bunga ci mang pantun ci bahaya tuh. Coba di banjar ci, di banjar ci jeung iker nak ngaben masal di jumah, kemudian main ci ngalih gaé. Karena ada ngupah cang jumah tuh. Mai ja cang. Jangan-jangan ci utang banjar. Utang banjar, cara cai banjar berat. Ci kan cang ada milih cuma ci. Ada milih. Bukannya sing ada milih, ada tapi bedik. Aduh. Tapi kan cang taén nguang nak ngaben masal. Apa masalah ci nguang ngaben masal? Bikin ngaben masal kampanye cang kamu. Bener. Yang mendukung, Pak. Oh. 800 paman suara ini minimal 1.200 paling bek. Begitu? Sumbang cang 25 juta. Bener. 14 paman suara. Cuma cang sekahé bin 16, namanya sekahé bin 16. Né beci sing berpikir yén batawang ibu-ibu né liu, kebaya sumbangang, kamen sumbangang, kok mari ci ngerti ya dané. Bo nyumbang kebaya, bo nyumbang kamen. Oh. Sing masih man suara tuh. Begitu? Lagi, Bin. Ci lu masih ngerti, toleh nak kepala ibu PKK, ya cara dini nak putih-putih, kedas-kedas, cocok, ci mang kebaya putih, kamen kuning. Tuh jumah ci toleh PKK, kulit selem, banti baju putih, kamen kuning, peh, baru majalan, kayaknya cara rantasan majalan, lo, cah. Tuh, bang ci kebaya. Apa nih gitu, nak luh tuh perlu dihargai. Wéh, yén sing ada nak luh, nyén kan mau ngamrakatang upakara nih. Cara dini gumi Semana cikal bakalnya ada seorang wanita. Oh, di Cibani orang itu? Men Dewi Lengis tuh. Wanita nak luh tuh apa artin luh tuh? Artin luh, ha? Iya. Bener. Di Bali ci orang iya artin luh, ha? Iya, tukad nih sih, iya madan paluh. Bener. Yén awak pesu iya madan peluh. Luh tuh ada iya, iya tuh ada luh, luh tuh wanita. Makanya asal pun nak luh puas pasti iya. Makan bungut. Iya, ci sing percaya, ci. Apa buktinya? Iya, ané yang di tukadé melaib ke pasih. Bener. Madan luh tukad. Paluh ada. Paluh tukad. Iya, pasih, luh pasih, menék pertemuan luh pasih ajak luh tukad, dadi luh-luhan. Bener. Luh makelo ke bawah, loloan. Wih. Nu loloan adané tuh. Loloan yén cingé loloh apa, Mon? Yéh. Yéh, dasarné. Su beluh apa sih? Yéh. Ada nak ngeloloh don nyambu, amun sing loloh adané. Apa adané? Don mau bejek adané. Sing jak itu cang ngerti maksud cai, tapi inget-ingetan lagi bani. Yén bener dot dadi pemimpin, dot menjadi seorang pemimpin, minimal iraga di kepala keluarga pang bisa dadi pemimpin. Mau inan ada nak maosang sama beda dana danda. Apa tuh? Sama bagaimana kita bisa melihat semua masyarakat sama di hadapan kita. Apalagi di bidang hukum, hukum itu tidak pernah memandang bulu, biar mabulu, biar sing mabulu, tentu itu. Terus sama beda di tengah persamaan itu ada yang namanya perbedaan. Ada né sugih, ada né lacur, perhatikan dengan baik. Karena seorang pemimpin itu harus bagaimana bisa mensejahterakan umat. Cara jani contohnya, yén sing mula pemimpinnya luar biasa di kapan kejadian mengerti. Tanda memberikan hukuman yang tegas kepada masyarakat yang bersalah. Itulah salah satu karakter pemimpin yang ada di Semana. Ah, petawang ci kéto bener dadi pemimpin, mara ya. Mati meciné. Makanya yan bo orang Semana peh Déwa Ratu jeg ramah-ramah luar biasa gitu. Oh, bin, binnya hidup, bin sing itu. Bungut ciné mula bungut sebel tuh. Sing apa berlebihan nasi kotak ada nih. Eh, maksudnya? Nak dua cang bang nasi kotak ke lima cang niki, Pak. Tuh, karena sing orina ngoperan niki, Pak. Nggih, lima cang. Niki balik niki, nggih. Karuan janjian nasi kotak. Jadi gudang di sini. Sing cara jumah misi don séla wayah-wayah. Cara karet putih amat. Wah, cara karet masih lah cing amah. Seduk yang ini leng. Apa? Makanan besiak. Bener. Ati. Oh. Besiak. Pang siap nyemak gaé. Ati. Ati. Pang hati-hati dalam menjalankan tugas. Nak mula kéto di semana mula ajaran né madan budaya Bali, tolih ti bantené makejang penong anggon né madan resta kuna, cén resta kuna. Cén. Misi jaja uli, jaja kina, satuh makejang ada maknané. Jaja uli pang ulet ngalih gaé, jaja kina pang nawang kekinan. Satuh pang bisa matuhang keneh. Satuan bungut apa dari orang jaja uli pang ulet ngalih jaja lapis ya, jangan pang melapis-lapis rezekiné. Iya, nak mula kéto ngap, nak ada mantrané, yén mantrané jangkep ini, om puspem palem toyem gandem, to mantrané singa sardula adané. Sing cara jumah ciik, pai mara maduran petén misi Pocari Sweat. Dur Pocari Sweat misi jaja Oreo, dur jaja Oreo misi Yakult, canang sari mengganti pot bunga manggo. Né pedalem mangku, pedalem. Adi pedalem? Bingung dija ngalih mantra Pocari Sweat. Sebelum mantra. Apa anggo? Masa sontengan. Om pakulun paduka betara. Manus ira angaturaken dening Pocari Sweat. Menawi pakulun paduka betara kekirangan ion tubuh. Ring luur hana larutan penyegat pakitigan. Menawi pakulun paduka betara prarencang makabean mengalami bibir pecah-pecah sariawan dan panas dalam. Ring luur punika wénten Oreo, jangan lupa dijilat, diputer, dan dicelupin. Ring luur punika wénten Pop Mie, katurin singgih pakulun paduka betara kerauhan aku. Tamu. Kéngkén né. Adi ngaturang Pop Mie sing misi yang. Nah, apa ada né kéto aturan? Aduh, sing ja kéto maksudné tidak ngaé-ngaé betara nyeduh Pop Mie. Sing ja kéto ngap, nak banten itu adalah simbol daripada sarana sastra, pang ci nawang. Wah, zaman dulu, zaman dulu pang ci nawang, bedik nak nawang sastra, bedik nak nawang tulisan, bantené liu sebab apa? Di banten itu suba mamantra padidina. Adi bisa. Semat simbol Ida Betara Brahma. Don simbol Betara Wisnu. Bunga simbol Ida Betara Siwa. Iya. Wah, bunga. Jani sing nganggon semat kacip berarti simbol Ida Betara Tetanus. Sing nu nah. Sing nu nganggo don jani nganggo kertas minyak simbol Ida Betara Sinar Punya. Sing nu nganggon bunga jani suba ada praktis. Apa? Iya, pipis. Sing ja kéto nak makejang tu ada aksarané. Canang sari sederhana tu simbol dari ang, ung, kelawaning mang. Jangkepang dadi besik tu madan ong. Ong tu artiné nyujur Ida. Camet dija tekan ang, ung, mang dadi ong. Yé, yén di Bali nak mula kéto sasana. Takon dija tekané ang, ung, mang dadi ong. Ang kelawaning ung tu jangkepang ong dadiné a, u, eng, aung, aung tu dadiné ong, sandi dadiné tu pang ci nawang. Nah, yén basa Latinnya ang, ung, mang. Oh. Aung. Oh. Jani yén basa Bali ang, ung, mang. Mang. Kéngkén ngatepang. Ang, ung, mang. Coba tepang tu. Aung mang. Ang ung mang. Tumilang alih sastra di awak misi sastra. Tadi ci bani orang di awak misi sastra. Buana alit, buana agung, sagala ada di nak ngudiang nak ngaben itu harus mengangai di karang umah atau karang désa. Ya. Iya, karena hari-hari mau pendem di karang umah. Bener. Makanya nak ngaben itu misi proses ngeringkes. Oh. Ngeringkes itu artinya memperkecil, mempermudah, mempererat, memperkuat. Bener, ngeringkes. Uling di yéh, mulih ke yéh, uling di getih, mulih ke getih, uling di banyeh, mulih ke banyeh, uling di lamas, mulih ke lamas. Uling di Tabanan, mulih ke Tabanan, uling di Buleleng, mulih ke Buleleng. Bener, beci dikremasi, nah nanti itu. Meci orang mulih ke asal. Mulih ke asal, makanya ini, makanya hari-hari ini mau pendem di natahé. Oh. Makanya balé dangin mana semangé. Bener. Tuh semua angin, tuh angin semua. Saja. Makanya ditu tunang di natahé. Bener. Ditu ringkes. Peringkes andesan. Peringkes itu ditu mara menék ngaskara matarpana saji. Mula gitu. Makanya ini aksara di awaké misi aksara. Apa hubungannya di awak misi aksara? Buana Agung aksara madan karang. Bener. Kara kelawaning ang. Bener. Di awaké ada masih aksara. Apa aksara awak? Ang kelawaning ah. Wih, ang di kolong. Di kolongané. Ada bisa di kolongané. Asal kuang iya di kolongané ang. Yén dini di betén di nampi né ah. Tadi ah. Asal pesu ya dini ah. Wah, kalau ang kelawaning ah ketemu di basang, di waduk nih. Bener. Ini madan perut waduk. Satmaka Cakra Kundalini dini dimasak aksarané. Wih. Dalam bahasa Inggris masak artinya cook, makanya gabungan angkuk ah. Pekan bungut. Oh, yang ngajak kurenan, yang ngajak mitra, lén bén aksarané. Inggih. Ang di baong. Di betén ah. Di tengahnya ada nama dan cita wetri nirodah. Cita itu artinya pikiran, pusat pengendalian pikiran, dipanggil dengan cit. Makanya yang jangkepang ang cit ah. Bedik jersiko. Yo ngomong-ngomong sama mitra. Tadi gitu. Jani pun nak kéweh hari sama mitra yang pidan nak ketara sama mitra. Tadi gitu kan, Cik. Beburon liu. Eh, bungut kebo maksudnya. Yé alarm di Bali apa? Apa? Beburon. Yén ada nak mati apa ngetarang si malu? Apa? Manuk déwata. Woi, apa manuk déwata tu? Kedis Cendrawasih. Ada bisi guak. Guak ngetarang si malu. Dia asal gua ada guak munyi wak, wak, wak. Ada nak mati. Ciri nak mati. Oh, kalau ciri di rumah jangan wak, wak, wak sing jumah ya repot. Oh, bener, guak tu ada ngetarang nak mati. Ngetarang nak mati, makanya yang pidan ada nak memitra yang selingkuh ngolong semara. Hah? Ngetarang apa? Apa? Ada bisa tak tak. Nah, siapa? Sing cocok berarti. Oh, sing cocok. Sing cocok ngalih gaé, jelema itu sing cocok. Asal mencelep di kamar ngalih penginapan apa ngetarang? Apa? Oke. Yang kan ini oke. Nengok toké liu dhuwur sambil nyedet nak muka celana, bedet-bedet. Bedet-bedet-bedet. Bangpo. Bangpo. Bingpo. Po. Sing bang banget kan di pragat kayaknya pesu ling di kamar apa ngetarang? Apa? Dongkang atau katak. Engkén munyiné? Memunyi ya metakon bang bodo man tapi bahasa katak. Engkén. Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Gitu. Iya nak beburon zaman pidan. Pesu ling di kamar ada ngetarang. Apa? Siap ngetarang. Engkén. Dija ada munyin siap gitu. Cara ji munyin siap, kan gitu munyin siap. Dia cang bungut cangé apa misi bungut cicing misi. Cicing ada. Wah, cicing zaman jani cicing aja pidan ya cicing jani melena. Apa léné? Yén cicing pidan melebang. Oh ya cicing pidan melebang. Cicing jani mekrangkeng ané ngupuh melebang. Cicing pidan ngamah sisan jelema, cicing jani maan makanan pokok ané ngupuh maan sisané. Lo Pak Dén cangé lo rumahnya. Bener. Pak Dén dapet tuh. Oh. Ngupuh cicing papat. Woi. Mamané ati. Apa? Akilo, akilo ngamah ati. Ati. Bi siap bin akilo. Mah. Iya pindang dah. Boleh capak dé. Cicingé bang pindangé. Ah, 10 nih gitu yo. Oh bener Pak Dé lengar pindang nggak mau. Sing ja gitu. Kalau ci bedikin ngamah pindang pang sing kéné masih. Sing ja gitu, nak cicing tuh dalam tradisi Bali, nak ada kesukseman, cicing tuh maan penugrahan Ida Batari Durga. Ané madan asu gaplong. Bin pidan ja ci ngigel, bin pidan ja ci megamel, ada cicing ngeliwat sing dadi gulgul. Mapan tuh nak penugrahan Ida Batari Durga né madan asu gaplong. Yén cicing lantas kena rabies, bangkrut gitu. Sing ja kéto, artiné to nak panugrahan Ida Batara, mawinan dia ada cicing pidan, nah, cicing jani nak Bali nak ngubuh cicing kacangan mengongkong, udah kasang. Salingan ngugut, ngongkong memaksa tuh. Yén pidan cicingé uli di munyi, kena raga pules cuma munyi cicing deh. Iya, sedang pules itu. Tamiu ada. Waduh, kirin tamiu. Oh, yén bawa terus ngongkong tadi tamiu sing tawang, yén ngongkong cepok misi kasil berarti keluarga. Oh. Cara cicing mesti apa? Itu keluarga. Oh, itu keluarga. Yén sandikala cicingé munyi, itu ada nak ngirim cetik ke bayi pepasangan. Woi. Nah, kalau mesen nak dua pidan, dua ngoyong betén cacapan sandikala. Adi kéto? Yén ulung genténgé sing kena nasi. Nah. Tuh yén sandikala kéto munyiné. Yén peteng jam 9.30 nak mulung liak. Kéngkén? Wih, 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 wih. Nak mulung liak tuh. Masih cicing sing kéto munyiné. Kéngkén? Seduh hangat. Yén nak mati nani munyiné. Kéngkén? Ah, kamu munyin sirina tuh. Terus sing ngidang nulungin ba mati maba ambulan. Liwat di jalané cicing nomplok. Pak. Cicing tomplok ambulan. Sing ja kéto. Milu sih. Ini ada tunang Sang Hyang Pitara jani nih. Sekah ke-45 nih. Hidup. Nah, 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 magamel, masing masila kita kapi ya sana dong. Nah. Misi gamel. Misi, misi. Apa nih keluar keluar? Sing, sing, tenang. Ini nih aku. Nih, belum. Oh, melah nyedel, nah, Gus, nyanan bungut setrumen rasa. Cik, magamel adi bungut kebalik tuh. Aduh, nu ngaling-ngaling tabuh. Pasti tabuh. Luung ja igelané cara gedong jalan rasanya. Gedong jalan atau motor? Iki, iya mati. Iki sing ngakian meduang botol kena dua dan ini nih. Yang utah-utah kaki ini tes. Ais. Duh, nak kéto gamelan betawang nak tua angklung gamelan kéto naik. Uh, angklung. Jangan gending. Mamuet, nyén mati tuh kaki, mati, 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 aja ngerti. Gitu apa sih? Sing perlu kéto, yén kang ini mati do bin gumukanga tanem ang dangsahang ada metakon apa tuh? Bangkén kuluk. Kaki orang bangkén kuluk ki. Ang. Lek kuluk eh. Oh ya kuluk, apanya luung? Saida Sang Darma Wangsa dugas ke Nirwana Resort nih ati. Oh, Nirwana Resort ada ke penginapan. Alam Nirwana. Di swarga Rohana Parwa. Nih ati. Kuluk cicing. Nak ida nak maperagan, nak ida Batara Brahma. Kangkalang yén raga mati apa né bakalang? Apa? Perbuatan yang baik dan perbuatan yang buruk. Oh, kadéngki. Masepuk bungut ci mara dingeh kaki. Oh, nggih, malu, nggih, malu né pun kuat niki kénten apa? Kuat. Kanan betén, nah, semua pempan terus. Mani viral di media sosial, ada bondres kaki teteh Bali gitu, desen. Oh, bisa nyoba viral bondres ngalap kepundung. Nyén tuh. Wah, cicak dua dong. Wah, kresek cang mah kepundung ngerainin payu. Ngigel payu pasang betek semengan man pelungguan uling nitisan. Ames-amesan bungut pragina gitu. Nah, panitia ngomong jani jeg ames-ames masih tuh. Ai jan kata semangan tuni gempel mata kanti pas liu ngesok pepundung. Aduh, Om Swastiastu, semeton sareng sami utamanyané. Nih keluarga-keluarga jauh di sisi, keluarga-keluarga dekat di tengah. Nah, artiné jani sing nak ngelanturang ayah-ayah kapining nak lingsir kan énten nggih. Nah, dumugi mamargi antar semeton sami ring semana. Ini apa alihan nih? Paling hidup jangkrik. Kalem dini suba apa adané raga dadi pianak ngwales utang kapining rerama, darmaning putra rena ring rama. Sangkalang nak telu kewajiban orang tua kepada anak. Wih, sendiri yuk. Kalang ada né madan anadata pranadata sarira kerti. Wah, ruwet-ruwet cerpai sada ngor tuh. Anadata ada ci di gumi ulian nyén. Ulian nyén. I rerama. Benar, nanang i mémé. I mémé sangkalang do sajan bani-bani kapining i mémé. Mapan mémé. Ajan tuh dingang tuh munyin kaki ini. Cai tuh, cai tuh. Nyén. Kapul. Apa masalah? Lu sing ten rungu ja rama cang lah mémé besik, mémé sayangang. Tuh, naik. Bikin ngigel ke semana telepon aja jero dalang. Mau berangkat nggak? Ampun, yang mau pamit ya mémé jangi malu. Tuh. Mara berangkat mémé jangi 2 juta bang cang pis. Nyén. Mémé jangi jumah. Né mara calon penghuni swargan ciné. Nanti cang bang swarga calon kena hidup. Né, mé, pis 2 juta. Adi liu kéné. Nah. Oh. Jadi langsung isi rasanya mémé cang rayu, pejalan ci sengap biar ci kalah, bakti ci jak rerama. Hebat. Ya nak tua mula kéto to ja bakal pipis. Takon nengken nak demen ati dadi nak tua apa kadén ci? Oh. Beda pipis bagi dua, cai ngaba 1 juta. Ai, cang berlebihan lah. Mémé ngaba? Apa, apa? Apa? Bes liu né, apa artin pis 2 juta? Uli mémé nglekadang cang, yéh nyonyon mémé sing nyidang cang wales, mara 2 juta, apa? Ah, benar, tuh. Bin gizi nah saja mémé cang mada, ci ngancan lais, ngancan rahayu, denin ci bin nyalon ah, pang sing telah utang ci empuk, gitu. Mana di calon tepuk foto di perempat Kediri ya. Engkén. Nengeng, matané nengeng. Apa nyetné, Ci? Nyelak git turah. Mana engké terus mémé ci? Apa pipis ci gitu mémé. Apa, apa? Bang, bangun panaké mai SPP, I Gedé sing mai SPP. Ada ya? Ci nyak masuk, Bit. Bolos ke gaéné tuh. Oh. Apa mé ya kéto? Péh, jeg demula saja panak cara Dharma Wangsa cai. Ini ci madan jelma bijaksana. Apa-apa celepang. Néné apa ngomong di langit, suba ngelah berlebihan cang man. Péh, becelep mémé cang taman. Cang nyemak tas, cek pesu ngaba katik sampat. Ada ya? Sing tawang uli di belakang, cek, kejang tas. Cicing cai sengap. 2 juta bang ci mémé ci pipis, pis mémé betén galengi 5 juta ni nyemak. Kuda maji. Mepelui bungut kaki-kaki kanti ngomong ciman swarga, maling adané kita. Anggané modél karéné pesen patut ditiru. Betul, anadata. Anadata. Nomor dua. Pranadata. Né madan pranadata. Pranadata angkihan ci mutang angkihan kapining nak tua cara mungin kaki do sajan bena bani kapining mémé. Karena mémé adalah ibu, ibu insan budi utama. Di mana seorang wanita dilecehkan, di sana akan muncul kesengsaraan. Contoh, Perang Bratayuda meledak ulian apa? Ulian apa? Dia Dewi Drupadi lalung ina tekén I Dursasana atas perintah Duryodana. Saja tuh. Mangidang. Kenapa Dewi Drupadi tidak bisa telanjang? Karena ada Sri Krishna yang menolong. Eh, terlalu panjang jawaban ci kalau miskin makna. Oh, kenapa Drupadi tidak telanjang? Karena Dewi Drupadi melangganan kain di toko Sulawesi. Kenapa Drupadi sampai melangganan kain di toko Sulawesi? Kenapa? Karena Drupadi iri dengan Krishna karena Krishna telah membuka Krishna oleh-oleh. Kenapa Krishna membuka Krishna oleh-oleh? Kenapa? Karena Ramayana sudah bangkrut. Bungut ci. Aja itu. Raga sing dadi ning Siduri ada né madan Sarira Kerti. Apa tuh? Ada pidan, ada jani, ulin pidan nu di tengah basangé ci suba gaé upakara kapining i nak tua. Magedong-gedongan. Tunas icang né kapin dedara dedari pang ada ané ngamel garba ada di tengah basang ci. Denan tua mati lantas nak tua. Kaki saat takon dumugi ja umur panjang ci ngajak dadua harus patut ngringuang kaki. Oh, nah, benar tuh, Ngap. Da sekayan kaki kén lek-lek, eh. Tenang, kén. Tinggalin mati ki, ajak bén masal 5 tahun bén ada gitu. Tuh, ke petan ci macan ci ngenot nang kaki, eh. Ci awak pergi nondik ngipi. Dah kéto mamunyi ngajak nak tua, naik konén lekad, ci ngajak mémén ci jelema né pada di pergina. Mémén ci kaki nu mitre nang pidan. Mémén bekas nih. Mara tawang nih. Jadi kurenané harus jaga hati-hati nih, panglakunan jegég. Nyen bén nglebang atma nih. Aduh, sing atma nih. Apa? Sang Suratma nih. Kén Sang Suratma. Taén ke peken Klungkung. Ke Duka Dunda dah, taén. Ada aja patung marep kaca. Nyén ragané. Mah. Nyén. Nyén yang ngajak ulat singat main. Ini bocah sing ngerti. Nyén orin ci ulat singat. Ci gitu bepok bedil cang nasi ya. Cek bedil ada lagu. Sama cai ci ngajak nak tua. Mati kan jelema né sing taén, Den. Pingsan dong basa sai, ye. Nah, banjar kanti. Patuh. Cang gedeg sajan ajak jelema né. Cang patuh gedeg masih. Adinya munyin gedeg. Kan patuh mangku. Oh, ya dadi mangku bisa mamunyi kéto? Bisa, ci sing bisa mamunyi kéto. Munyi kéto. Cocok sih. Cang, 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 cang bisa. Coba. Ci patuh. Sing cocok, sing cocok. Coba sing munyi ya. Nyak sing ci cocok munyi kéto. Nyak sing ci cocok munyi kéto. Nyak sing cocok, sing cocok. Nyak sing cocok. Kayak carané. Uinta ada di mangku mah. Yang jadi mangku. Ini cang jak dua. Mangku cingel. Pemangku biyen cing, cing. Mangku ci. Ping kuda ci dadi mangku. Ani awai ping kuda dadi mangku. Ah, cepo, biasa ci mangku dona dadi mangku yén capek. Aduh, kan nasi teh sing lan nang kaki ningah petang. Cang sing sombong, ani awai ping telu cang dadi mangku. Adi bisa pang liu dadi mangku nak. Yé, semengan mangku cit ngamah. Tengahné mangku luk ngamah. Petengné mangku han ping pok. Kan ping telu di mangku. Aduh, ngomong mangku. Ih, jijik. Kan nasi dasar. Aja nih tuh. Meh. Cicing cara naik jelema. Cacingan kéné. Apa cacingan tuh cicing? Apa nyat ciné? Apa nyat cicing? Kemudian gedeg ngajak jelema né. Apa lah né gedeg ing cié? Jelema bangsat bangko né. Oh, tadi banding orang gitu. Kita nyagur bungutné jelema né. Jagur jak jelema né, jagur. Jagur, dini oyong panci, dini oyong panci ulat singat. Jagur jak jelema né jani édéng wanin ci jak jelema tua né. Adi carané uling Sukawati gitu bocah. Jelemané pang telungan tenang sombong tuh. Tuh kan kena dangé pang baca nganten yén ba dadi kéngkén. Pokokné kaki sing setuju jak petan cié. Apa ora ki jagur jani? Kawan. Telak jeroané viral, ané melaibang janda, ada kini bu vidéoné. Kuda kaki ngelah utang. Iya, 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 iya. Lah, anjir, mamunyi lan-lan gedé nang bayu mamunyi jangan tua naik. Nah, stres tuh gitu kayak tuang. Sabar, sabar, dia mau medek lah. Kéngkén tekanan darah tinggi, emosi otak banget. Sabar, sabar, sing dadiné meyek-meyek. Iya, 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 iya. Ci gara-gara sang meyekan. Nah, sana ngoyong-ngoyong mau kemplang. Ci gara-gara ada masalah. Duh, keras-keras ngomong, kesiap-kesiap, sekahi bin mati sekahinya. Saja, nah, tuh. Sekarang mamunyi, sekarang mamunyi. Nah, stres tuh kayak tuang. Stres kayak. Mau pecat di Ubud. Nyén. Anjul. Bobien magaé jani. Dija. Sing cocok. Dija ci magaé. Di bank, Kang Wan. Wih, di bank. Orang kaya nih. Suud di restoran, di bank, ternyata ahli ekonomi lah mau nih. S3. Wih, doktor. Keras bobok ci, keras bobok ci. Oyong, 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 mati nasi, oyong, oyong, oyong. Aja raga tua lagi uluk-uluk. Sing S3 tuh doktor tuh. Apa adané gitu? S1 sarjana, S2 magister, S3 doktor, Pak. S3 doktor. Menteri, menteri, menteri. Menteri Keuangan. Dang sing gitu. S3 tuh. SD, SMP, suud. Bén mani ada kija. Sing ada kija. Mulih ka penatih nah. Mana bujang? Klepotné bunguté. Adéna daun sela bungut anaké mau klepotan tadi. Si Adi bisa di bank tamat SMP, pasti gaéné cleaning service, susuk WC gitu kan. Ah, bagian atas, jangan. Bagian apa? Dia gunting. Pih, pian, pian, bobok, pian. Ngoyong, ngoyong, matinya ngoyong, ngoyong. Adi cara nak kerauhan memunyi ini. Raga tua lagi uluk-uluk. Dia gunting, berarti ngelah orang dalam, Ci. Sing, sing orang pusah. Kadén ci Kayangan Tiga, bang, pusah Désa Dalem. Oh, orang yang anjung tuh nasi dia. Sing maksudnya ngelah orang kepercayaan di tengah, gitu mungkin. Ada sing percaya besik sih itu. Oh, berarti di bank tuh di bagian apa? Di brankas. Aku di bagian brankas. Wih. Manajer atau setara manajer cine? Di Bank BPD Bali. Sing. BNI. Sing. BCA. Sing. Mandiri. Sing. Oh, tawang. BPR, kelas-kelas Bank Pegadaian Rakyat. Ah. Sing, sing. Bank hijau. Bangunan. Koné dia bagian akunting. Tuh, Bo. Tuh, engkén. Angkutan dan tinting-tinting. Baru orang brankas koné bidangnya. Tuh, petugas. Brankas tuh. Barang bekas. Cicing. Ya, sing cicing. Tuh pemulung adané tuh, Yan. Tuh, macam-macam doang pasang gedak nih. Digedeg. Mara ibi miyadan. Ya, nyén. Kan tiba nawang cang dadi mangku. Nah, dubi orang bojo nawang. Oh, pas ke pura ngatur banten mara buka gedong dia cilik ne cang. Nyén, Lek? Rangno. Oh, banten, Rangno, cang cilik cang. Sakit, seken rumah sakit nih. Nyén ya bila dadi mangku, bila dadi kéné, aduh. Sing udah tongos kosong, bencik biko panitia. Ih, bapaknya setuju saja, cang mati. Tuh, bener mangkuak, mara uyang-uyang kena sebenarnya. Bocang mati ya, apa mah gendeng mamiut gitu, ya, kesan mamuit, mamiut. Sing ya gitu, mamuit, mamuit itu artinya pergi dengan damai. Sing ngoyong malu, ané ngorin ci pesu nyén. Tuh, Pak Panitia, ngal pesu dé nak pralina jam 10 niki jam kuda pun Pak 10.30. Sing boya tiang suud, mai bepis ketiga. Eh, lah angadi mai ngidih pipis nah. Nyén ngorin ngigel mai. Jero dalang karbit tuh. Bani aja tuh, tuh gurun cang itu. Cang guru masih. Guru apa? Guru rupaka. Ada. Ci cocok dadi guru, ci guru buk, ci mara cocok. Guru rupaka. Gedé kéto, naik kaki gua aja ngerti ci kalah, nah. Sudah stres otak itu udah kéto aé. Dalem, nah. Nah, itu sangat, nah, sangat. Itu sangat, nah, sangat. Aduh, ih. Nyonyo yang jemak, ah. Engké, kan? Nyonyo sakit nih. Engké ada sakit. Mikirin mén. Mau bodoh, ya nak lo baru mén, ada muani mén cara cie. Yan bo mén, sing pada di ke pura, sing dadi nangkil kari dapat hara, yan mén. Cangé biasa mén ke pura. Ada. Ada. Cuntaka, kotor kain sing dadi. Yén nak cuntaka sing dadi ke pura, yén mén dadi ke pura. Ya ci maan lontar tuh, dia ci maan lontar. Biasa mén gedé, mén putu, biasa ke pura. Tuh kena jak motor. Tuh mémén adané tuh. Mémén yang ngaturang banten ke pura. Sekali kalah, kéné apa stres. Jiwa patuh masih stres. Mémén nyol ninggal kaki jak motor. Ci kéngkén ya di cara nak pro kita berjalan secara penguin ci itu. Wong pejalan ci cara kuluk main dan plastik. Nih. Ci. Apa mamah nak tua nes caci-caci seneng mangku nih. Tuh, ke petangki, jojo mangku. Betara dadi bungutan kasaran. Sing dadi, dia ada nak ngorder orang Betara bungut ngawak. Dia Betara Brahma aja melinggih di pohon. Di bungut baune. Oh, di bungut ya tuh. Ya, halus bungut. Kan dia bungut nih, halus. Apa? Bungut. Di jelema apa ya koné ini? Sing normal aja cerita. Gitu, jani né tulih nak nyamoé dini di semana ngelarang ané madan apa adané ngabén tinembulan, ngabén masa. Kalau dini bebatin raga, apa adané dadi pianak ngwales utang ira rama, jani beneh niki bisa. Kuda ada utang dalam agama Hindu. Utang maksudné tetelu. Apa tuh? Ané madan Tri Rena. Besi. Ada ané madan Déwa Rena. Dua. Pitra Rena. Lu. Resi Rena. Ah, kuang tuh. Ada lima ada utang. Déwa Rena, Resi Rena, Pitra Rena, LPD Rena, Koperasi Rena. Terus ya utang sekala, né nak utang niskala maksudné. Utang niskala, makanya bayar niskala, bayar. Sing ja kéto, cara satuan cine mara nak mati tuh kéngkén mati ci muka rab langit-langit, nak ada suksemané ci wug ci maci. Ya namanya madan mati saja tuh ada dua, ada mati saja, ada mati sing saja. Wah, apa mati sing saja? Iya. Cuman rumus mati sing saja, apa maksud mangkian mati, boy? Ah, tuh kompor cangé kletek, cangé sing misi angkian mati aja masih ada tuh kéngkén. Kan sing saja tuh. Né madan mati saja, Jen. Mati saja, ba maan banten, ba maan kulkul banjar, tuh mati saja. Yén kondén ada kulkul banjar, kondén ada banten, kondén mati saja, sirap padané tuh. Oh, berarti jumah aja nak mati tuh ngedi kulkul. Ah, biasa ngedi kulkul. Oh, hebat bumi dia. Yén jumah jangan sing ada nak mati ngedi kulkul. Berjuru ngedi. Yang nak mati ngedi kulkul. Emang kan cebelekat blok. Digalang aja. Masa ada nak mati ngedi kulkul ngedi gitu. Masa nak mati bangun ngedi kulkul jelema lengeh tuh. Weh, lengeh ciblok itu tuh. Cobané cang aja berdebat. Oh, bener. Dadi pembicara di Unhi. Hah? Yo dadi pembicara, dadi pembicara, yo pembicara praktisi, cang pembicara budaya. Kita membuat ogoh-ogoh pada saat ada Nyepi, tuh leklek Nyepi ngogoh. Bener Nyepi mah ngogoh, leklek kalungan ngogoh dari si. Sekondén Nyepi ngaé di pengerupuké gelang di Nyepi pules sang iba. Tuh leklek Nyepi mara ngogoh, sing besuut nang gelang ogoh. Kéné beblok ci permanen, Bu. Pén mani ngaé hak cipta nah. Oh ya, ci doang ci nang lawan lo. Cang, kéto. Oh, cang, cang kan kuliah kita. Dija? Di Rama Dewa. Dija? Rama Dewa. Rama Dewa. Di Rama Dewa. Dija Rama Dewa tuh? Tuh, di Tanjung Bungkal. Warmadewa. Fakultas apa? Unud. Kaki ngasuh yo pidan ngap. Masa? Kaki ngacung yo pang pindo yo kuliah kaki. Ijo. Di Undi ujo di Ramadewa apa dané kampus di Undi Warmadewa. Warmadewa. Pang pindo yo kuliah kaki. Masa? Petang né jak lemah né. Petang né? Petang né komputer. Lemah né? Di hukum. Wih. Yo, bo. Bo gaé ya mandi LP Kerobokan. Hebat. Hebat. Petang né nyemak komputer. Semengan di hukum. Adi hebat. Hebat, dak dua ci dah masuk, jadi masuk besik kan berat nih. Terus sing kuliah ada itu. Apa? Pedagang pulsa. Ada pedagang pulsa? Panjul. Panjul sel tuh pedagang pulsa. Cang masih mana deh polisi juga nih. Apa masalahnya? Laporan aja bisa ke orang cang maling sampi. Oh, dingeh cang doa ajan ci orang maling sampi ci. Apa mau nyemak gaé boyo-boyo ci. Cang sing ada maling sampi diinterogasi cang di polsek. Kenapa Pak Sengap sudah jadi seniman kok masih maling sampi? Saya ndak ada maling sampi, saya hanya maling talinya saja, sampinya nutup katanya. Duh. Aduh, kelok. Nih, wé dua saja di kampus lah nih. Masa? Pendidikan memuaskan. Oh, jan. Nah, kudang tiban ngalih sarjana tuh. 4 tahun, 4 tahun. Cang 10 tahun ngalih puas cang kampus. Belok keadaan itu. Pendidikan memuaskan. Memuaskan kan? Puas buat di kampus, kan diwatih dosen. Oh, bener nak munyin bapané bener. Engkén. Bapané Panjul mesen, Jul, bapa sing tamat, cai harus kuliah. Seleg-selegang, cai kuliah, seleg kuliah sing tamat-tamat. Jadi itu satu anak. Né nak kal mayadnya dini, ci harus ngalih timpal-timpal pang ada ajak makengal. Cara mara, nak raga, artiné nangis nak anggon nyelimuran. Oh, anggon nyelimuran kena. Mapan nak ayah-ayah né nak nu keliu, mapan raga sing idang, raga gaé ban dadi jak nak muani, ya nang. Harus ada nak lo. Harus ada nak lo nyén kalau rena raga tang upakara. Engkén. Lah, jani apa patut ayah-ayah raga dadi nak muani, tu ayahang. Iraga muani ngaé né madan pecaruan, ngaé kehebatan Dharma Caruban ngelarang. Ya rani luluh, Widi tapini ngaé bebantenan. Oh, maksudnya masing-masing. Lah, nah. Ayo di mana itu? Dadah, Bang. Laksmana. Laksmana. Itu udah tahu. Aduh, ijo nyi ngékét kalau kéné pengamalnya. Ngeling atma di swarga nanti tiang sing bekelin baju. Waduh, nih. Mai belum si Pangi kemrong. Dingin tiang baé mé, dingin tiang sing bekelin baju. Jelas tiangé masih gitu misi sebun semangat. Apa nih? Dijo nyi man balang kékék nih. Eh, jangan salah, Dwagung Istri, dia anak ngiring Dwagung Istri. Dong, jeneng nyi cara balang penebuk. Tebuk, kan, tebuk, kan. Hai. Dwagung Istri apa? Turunnya cara kulit dongkang gitu. Ais, iki nak ablake. Gaya gen kéné ké genang nyi kedlon lablab sing lebang-lebang nih. Nek kakos sing lebang. Jeruk kayu sotong, Bu. Woi, apa suwun nyi nek luwung nasi karo bol celeng? Apa, apa tuh? Apa nih? Ayu asa masara mana? Apa sih ngomong nih? Apa sih ngomong nih? Apa kena ci ngomong? Dok, nyacat-nyacat. Ayu, kita cuma cadring sesaman deh, jana. Yoga. Yoga, apa yoga? Yoga. Itu anak kecil lah, cucu. Mé, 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 mé. Kas, kas, kes, kes. Liang ibu pupur peditok nak beli. Tumben kaki ningal kuda umur nyi. Adi mara nyi, adi mara nyi mau kulit baru dia. Oh, kulit baru bulenan tuh. Kan bulenan. Tuh. Kulit muda. Ais. Eh, dikenyem ya gitu kayak kan. Gak percis cara toké jepit pintu gitu. Kaki lah cucuné, kaki lah cucuné. Coba kan. Iya, nak Déwa Agung Istri, yang ngiring Déwa Agung Istri. Wah, istri kaki lah cucuné. Kaki lah cucu. Tahu lah di Mas Ubud. Oh gitu. Ada nih Pangot. Umahné dangin Seman Mas, lo jalan, ngelah toko elektronik. Oh, sajan. Oh, tuh lima nih kabel ke di sini. Tuak jelema dan itu. Ada cerita. Wah, kata sawana. Iya, si Mas. Oi, sabar, sabar, Ki, sabar, Ki, sabar, Ki. Nanti anak ngiring Déwa Agung Istri, nak belum gitu sabar, Ki, sabar, kita, nah, sabar. Ini pengencan Déwa Agung Istri ini tuh. Déwa Agung Istri. Tuh jeneng kayak Déwa Agung Istri cara kayu eban. Sing ngonyangan Déwa Agungé, aget. Né kebenengan Déwa Agung lilik sepur landas kéné. Dia memedih, dia memedih. Iya, nanti nak model sabar, beli, sabar, beli, nak berkidul, yang istri sabar, beli, sabar. Lalabana apabila sudah ke barat. Lelek-lekan tuh lalabana. Apa kena nyi ngomong, eh, kuluk peking? Apa tuh tujuan mai? Apa nimitaning mangkana pua kita dateng ning kéné kéto? Sabar, sabar, sabar. Mara nyi mai to sing nyak 4 bulan, nyi mai sing laé payung nas nyi. Kalau dak sino. Wih, pada sampai ya dia. Mesti rencana muncul. Né, belawan né, nyalat. Kulun sipahnya ini ada, ada, Rai. Ih. Adik, Bang, dia ngusut, Bang, ngusut. Asara mustaya. Apa, apa? Hah? Apa orang info? Acara mustaya. Bawa kita cici. Apa ya kena bungut cici legu ci no? Wong ini coba kita namplak cang. Ngalih hansel polanya. Oh, hansel ini cara nak nyau. Samitan Prabawa apabila, oh my God. Apa kan nyata orang? Kanang. Artinya Prabawan Ratu seperti itu sangang Widi. Oh. Bahasa Kawi deh, bahasa Inggris. Nah, ini udah bawa saya Widi, ya. Ini antem nak bagus. Nyén bagus. Wih, memangnya ci bagus. Sing taén nepuk kenyem bagus, Cang, eh. Kéngkén kenyem bagus, ci. Terus terus mau mendekesan di kloset jongkok. Eh, Rai, ini kan adalah masih kenyem jegég, Pak, kenyem jegég. Satu, dua. Riwus karena arasira. Riwus ke petangi lé bumi, lé na riwus deh. Ri. Imam ri. Bukan apa, Bing? Ri sampetan. Sampetan. Ora wusing banget sampetan gede. Waduh. Dijo nyi makan nek kene lo. Hah? Dijo nyi. Ini nak busa nak lo pengangon ya. Apa bisa nih, apa bisa nih kemudian? Eh, Ki, nak dunia no, nak orang magede ya dua ki orang bisa dua magede bahasa Inggris. Nyén. Nih. Potongan tuh sing meyakinkan. Yé, pengen namanya cara kali sasuan ke kene nak dua magede bahasa Inggris. Biar begini seperti pepatah mengatakan. Kéngkén, Rai. Kéngkén pepatah mengatakan. Belum tentu buah semangka jatuh dulu, Mak. Apa itu? Buah tomat. Ada bisa. Maksud si ngomong kéngkén. Seperti pepatah mengatakan. Mani, duh, nyi milu binah. Iya. Men jangan nyanyi no. cang mai. Dan itu jangan aku diperkosa. Cang sing jak memperkosa nyi ya. Antam cang nasi pedo nyi. No, sing dadi kéto ngajak. Gedé apa sangki? Gedé aja munyi. Kenapa sakit? Gedé aja munyi dia. Asal gedé dong itu munyi cenik, munyi gedé. Milo, Milo, Milo. Mati, ini mati. Taklek bonye. Mati, mati. Jangan, Dok. Piye ngalo. Ya, cara mesin rontok sih. Ané angon mengenai padi ini. Mara banyak aju mengkakinyi. Mikalo maki mempoga. Tuh, adi ceng. Warna dia. Sira iki rauh. Patih, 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 bangunan. Riwasa paras apa sisa? Ada asal. Inggih, durusang. Suada kalaning swapamikilan sira. Negak, negak, negak. Awak, awak, durus, udah. Nah, bikin makarya Ida Dwagung gitu. Eh, barang, eh, barang jajang, negak. Sira Triana. Pati. Ano kali sasuan. Apa modél né, jeg cara barang-barang kutukan swargan gitu. Bibining Cana. Sing dadi tiang Ratu. Aduh. Sehat, santai. Ngilak BH. Pakai apa misi maling BH? Di jaman kéné tuh serombong bakso tuh. Lu nasi men lantang. Ah, nawangan titiang jero saking napi, saking napi jero, eh. Saking tuhu manah guru jo, eh. Saking tuhu cintan. Ini kéné-kéné ya. Jero barong tuh. Saking napi, Pak Gusti? Pak Gusti saking. Aduh, aduh, léklék ngabuk. Ngabuk topong men tegak, eh. Pak, nasi. Nih, kan ya ada di jero. Kakang Ramayana. Apa Ramayana? Tolé nak potongan jelema. Né Déwi Sita, né Ramayana. Rahwana. Nggih, malu, nggih, malu, jeléknya sebang dia, nak engkén né. Bén makelo prémboné. Tengkelan né. Sakit jenas. Wah, abang ibu omongan tegak kan, ai. Ning nyén ngajak modél kéné. Berat, kita jangan jelema, ini dina aduh. Yang ngoyong malu. Di jaman BH né. Kakang Singa. BH aku itu, Kakang Singa. Ini apa mulih? Salok, salok. Apa mulih? Né, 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 pekak ngisi nganan uluk. Biar aku BH cara nyaluk tas. Dia cara kura-kura ninja. Cara dia mau benah ini ajak ngayah di naratu. Bén makelo. Pak Nas. Tuh, babang ibu topong men lantang, eh. Jero sareng sarapa? Apa? Ada jero nak wani jak. Aman gitu nih ya. Ngomong, ngomong, Ben Pok, ngomong, Ben Pok. Tak ngembi. Aku masih Pak Regi. Perawak, perawak. Virgin. Eh, ben makelo prémon. Adi, adi répotan cang urusan ci. Mara kalian makecuh, japa buang nyelentek nas. Gini, gini, Pak Haji. Kalau sudah hadir di sini, Pak Haji bisa bersyukur. Duduk. Nika. Éngkén wénten asané arsa nika wénten ayah sareng kalih mun takon. Bin penyakit besu. Ini asli sang surat. Ini asli sang suratmu di pempatan Klungkung nih. Kakang Déwi Tara. Apa ini benar? Woi. Luung pulpén yo manantena wong gedén. Yén ada ngidi kelemah. Sunado, Sunado. Ada asli ya tuh. I Wayan Sunado alias Pangot. Ibu taén mati matunyal pidana. Bo, bo taén mati matunyal. Bo, bo, bo ke kremasi, né sengap ngelah nyamo né sengap. Mayah mara tengo, bin uliangé. Adi uliang. Sin ang lunas tuh. Kematian ada nyi biyen cocok sing nyi dini ngebak-ngebak swarga gitu. Ci. Ada nasi. Wayan Golden Sengap. Tahun 2025 taén gagal. Cicing. Né tumén adat mau banding lawan sang suratmu. Duh. Bangka, mi kita bangka. Buduh sang suratmu tuh udah kayak sing gagal cang urus. Ben makelo. Sih gitu bener nih. Cingin. Agus Wayan Triadi Kusuma Dinata. Barang jak ngisi poklon. Kuno, kuno ya alat tulis poklon. Tiba mati bener nih, guys. Ben telun. Ben kita. Tulungin, tulungin. Apa nih, kok? Berat nih, kangen-kangen, Ci. Berat, yo. Wih, artis ini poklon. Padehnya hilang. Lu cara pembungkus, pembungkus ciki. Pon topong cibin ke mama laku benang angin. Apa? Tinas. Oh, lengeh. Mai, Bang. Cingene. Ci, gitu, Bang. Kaki. Kaki Dédé, kaki Mahendra, saudagar nyuh daksina di Penatih. Bo bangkrut gara-gara sing ada stok nyuh. Penyiar RRI Denpasar, kapah masuk lebihan ngigel ibi sanja. Tau, kan? Cang nyatet jani cingin. Cang ngene. Jeg benyah bagian sang suratmu, sang suratmu misi metakon, ben sang suratmu sing misi metakon. Sing misi main nih. Eh, mending melu nu nyaluk emas. Ada, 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 madoy, madoy. Kalepe. Nas knockdown atau set. Jero Pak Karno di bocah mekelo-mekelo kan stroke begini. Ayo sang surat kabar. Sang surat kabar. Sang surat apa? Apa sih? Eh, jangan, lo kena tanya, lo kena tanya. Susah jadi orang cantik. Jangan, Wi. Itu sing carane ngemplong kene. Iya, malu nih, Patih, Bang, Bang Enem, Bang. Wénten sané jagi kabaosang. Bén makelo prémo. Sakit jeng asik. Ini cebol bén makelo prémo. Wah, jeng alih gaé. Lén kénto orang, lén kénto orang. Halo, halo. Halo. Nah. Aduh, Prando, kok ngéné-ngéné. Manawi wénten sané jagi kabaosang. Bén makelo prémoné. Boleh nggak? Catet, catet, jang tas Cina. Mati ci barang dini nah. Nah, saya kan nemen sih, gaé. Aduh, sang suratmu galak-galak ini. Ya, puniki, puniki sang suratmu. Duaning niki sampun Ratu munggah ngéné, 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 pang ten terganggu nyanan nak kal nguyek, mangkin bumu kepluk gardu. Ayo, lan. Adi alo kéto. Lah mulih lan, mangkin picayang kén damuhé makejang napi kesukseman. Mai, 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 suud, jemak, jemak, keton ye. Galang dini bejani ayah-ayah ni dadi nak luh, kéngkén swadarmané patut bekelang gending akatih kéto naé. Sulinggih jero anak. Sulinggih. Inggih, apa sulinggih? Gending, apa bang pitutur nak mapepegat, kéngkén, mabekel kén anak ané nu idup. Tuh, nak bang gending wak bisa magending. Yang amoné batin perti sentanoné. Ngurungang sang sané sampun lembang, tur maning karyaning tongos. Yén bebenah ci nutur ngajak iya, yén nak bisa nyatua. Rasa kedaut Ida Sang Rasané kakaryaning tongos bebaos Ida. Kéngkén bebaos Ida. Buddha perti sentanan. Oh, kuduh déwa, déwa perti sentanan mémé ajak makejang. Bakti cening titiang nampi. Ané jani bakti ni déwané anggon titiang pianak tampi titiang. Nggih, jani. Sengending nggih, nggih, sang. Malarapan antuk yadnya. Malarapan antuk yadnya. Betawang nah sebot, betawang nah sebot, demi sing artiang bareng. Malarapan antuk yadnya, sida anggén titiang walesang punika. Ne pinaka sula nyujur sepi. Nénten wénten tios satmaka pertiwi ngleleh jalan sané mawasta jalan kasunyatan sunya sepi ning nol. Mugi Bapa mapikola. Kéwala yén dadi Bapa mapinunas dumadak dumadik sangkaning yadnya lan pangrastitin jenengé maan Bapa jalaran genah sané utama. Ané luwung ta katuju. Sing ja lén pajalan aja kanginan mula anggon tetujon anggon tetuek gumantianing utama swarga moksartham jagadhitaya ca iti darma pinaka tetujon unteng utama. Tresnan cening bapa nrima. Jani-jani tresnan déwané tampi bapa satmaka bakti swadarmaning putra rena ring rama. Mugi cening mapikole. Apa ja tetujon cening di mercapada? Ngrereh sajeroning sané mawasta manik cupu astagina, manut kadi swadarma, manut kadi swagina, pang saja-saja ngasilang cening. Doaran ngayung Brahma Satya. Pang nyak rahayu rajeg. To nak anggon bekel sing kéto. Bener pitutur to ané utama. To ané utama jani pang nyak majalan masih upakara. Upakara pang sida mamargi raga suba maan ngaturang ayah kénkén. Besik ngaturang parama suksma ring sentana-sentana makejang, kaping ajeng parama suksma ring Ida Nak Maraga Sulinggih Sang Maraga Lingsir, duaning sampun muputang yadnya puniki, dumadak dumadik labda karya sidaning don, sami mamargi antar tan kirang punapa-punapi, jagat samana sida rahayu rahajeng dirgahayu dirgayusa. Jadi kawang lungsur mapamit ring semeton sareng sami, pang sing pocol duang botol di belakang, lantur-lanturang malinggih Ratu Ida Dané para semeton titiang sareng sami, kangkat rauh iriki titiang prasida ngaturang ayah. Sampun majanten tuna langkung antuk titiang mapah pamargi puniki niki wantah anggén gegonjakan sané madaging ngiring anggén, sané nénten madaging ngiring puputang rauh iriki, ngiring uleng pikayun bakti ring Sang Maraga Lampus, Sang Maraga Déwata sami, dumadak dumadik polih genah sané becik, sida nyurianin sentana-sentana ngrereh pangupa jiwa, anggén nyugjugang, nyegjegang, ngajegang jagat semana sané mautama. Titiang lungsur pamit, malarapan antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Tanpa